أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Тахана вай дарш юкъера девлла дика хан яра, дуьххьара цхьа доцца, цхьа масет аятех лаьцна хьехам бина, доцца хьехар дина, хӀума дийр ду вай, вай сецна болу болх а карла а боккхуш. Уггар дикагӀа долу къамел Делан къамел ду. Цундела уггар дукхагӀа болу, дикагӀа болу хьехам иза АллахӀа вайна, Ӏазза ва Джалла, вайна бина болу хьехам бу. Пайхамар волча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нах бохуш хилла-кх, волчу заман чохь цунна хаттар дой динах лаьцна. Шайн ца кхеташ дерг, шайн керла Ӏамадан лууш дерг, дин довза лууш дерг, дин, Ӏарбош махка шахьарш чу нах а пайхамар болчу Мединате бохуш хилла. Мединатехь болла Ӏаш болу нехан массеран а иштта бакъо ца хилла, массо а хӀума пайхамаре хаьтта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн цхьа ца хаьттича ца долуш долу, цхьа чӀогӀа сингаттаме долу хӀума бен. Цундела массара а шайн луъ-луъург хоьттуш хилча, шен доьзал болуш, Ӏа а, ваха а веш, Ӏибадат дан а дезаш, АллахӀан хьакъ дӀадала дезаш волу, пайхамарна хала хир долу дела. ТӀаккха иштта цхьа хьехам бан, хьехам шен байта аьлла цхьа веача, цхьа хьекъал долуш волу стаг веача, чӀогӀа самукъадолура шен аьлла асхьабаша дена. Иштта цхьа акха Ӏарбо веана хиллера, Мединате. Оьрсийн маттахь аьлча бедуин эр ду-кх иза, цхьа хаттар дӀаш, хьехам ладогӀа веана ша аьлла. ЛадоьгӀна цу ламаза тӀехь, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца ламаз дийр ду вай, ламаз динчул тӀаьхьа, хир бу хьехам аьлла, ламаз дӀахӀоьттина кхин царна тӀехь, ламаз ма дан хууш хилла цунна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз тӀехь Къуръан дешна. ТӀаккха Къуръан дешна ваьллачул тӀаьхьа, ламаз дӀадирзинчул тӀаьхьа, пайхамар мохь тоьхна хиллера боху: «Мичахь ву хьехам оьшуш веанарг?» — аьлла. Вукхо: «Важа, оцу доьшуш долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш долу Къуръанах хьехам хилла хиллера цунна». ХӀунда аьлча Къуръан Ӏарбойн маттахь доьссина ма ду. «Билисанин Ӏарабиййин мубин. Инна анзалнаху Къуръанан Ӏарабиййан лаӀаллакум таӀкъилун». Къуръан Ӏарбойн маттахь доьссина шу кхетар долуш, аша ойла йийр йолуш. Къуръан хьекъал долчу нахана тӀедоссина ду. Цундела догӀу аяташ: «ЛаӀаллакум татафаккарун, лаӀаллахум ятафаккарун», цара ойла йийр яцара теша, аша ойла йийр яцара теша, «лаӀаллакум таӀкъилун», аша ойла йийр яцара теша, «лаӀаллахум яззаккарун», хьехам хир бацара теша бохуш. Цундела вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхийла халкъ вай даздар бахьана хӀун ду, оха хьекъалца дазина ду вай. Цундела Ӏилма массо а хенахь хьалха хила дезаш ду. Массо а хӀуманна Ӏилма хьалха хила дезаш ду. Олуш долу дош, еш йолу Ӏамал тӀаьхьа йогӀуш хила езаш ю. Цундела имам Бухаричо, Дала къинхетам бойла цунах, шен жайни чохь дакъа далийна: «باب العلم قبل القول والعمل». Дакъа ду хӀара, оху чохь Ӏилма хьалха хилар дуьйцур ду ша, олуш долу дашалла, еш йолу Ӏамалаха, Ӏамалалла аьлла. Цундела вай уммат, хӀун уммат ду? Уммат икъра, доьшуш долу уммат ду вай. Ойла еш уммат ду вай. Ӏилма Ӏамош уммат ду вай. Ӏилмал деза хӀума дан а дац. Ӏилма долу стаг АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай Ӏилманца дазийна ду шен мотт ца хууш долу хьайбанашах вай хьакъастийнарг. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам кхоьллинчу хенахь, Ӏалайхиссалам, массо а халкъанга оцу Адаман тӀе а даьзна сужуд де аьлла хиллера-кх. Цунна сужуд дича царна хиъна хиллера иза кхидолу халкъанел а вазвеш вуй. Ӏибадат до аьлла вазвина ма вацара иза. Маликаш Ӏибадат деш ма ду. Совцуш ма дац. Шайга Дала мел боху хьадеш ду уьш, Ӏеса хуьлуш а ма дац уьш цкъа а. ХӀун бахьана дара Адама вазвар кхидолу халкъанел а? Ӏилманца. Ӏилманца. «وعلم آدم الأسماء كلها». Адамана Ӏамийра массо а хӀуман цӀераш. Ва дуьнен тӀехь мел йолу хӀума дуьйцу, хӀуманаш цӀераш хууш хилла Адамана, Ӏалайхиссалам. И цӀераш хаар бахьана долуш кхидолу халкъанел а вазвина хиллера АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела Ӏамийна долу жӀаьла дуй, цунна иза дохка а магадо, иза дазлуш ду кхидолу жӀаьлеш аьлла Къуръан чохь, мукаллабин аьлла цара. ЖӀаьлеш мега, мукаллабин, Ӏамийна долу жӀаьлеш. Вай талла доьлхучу хенахь леладо-кх вай уьш. И леладан мегаш ду, хӀунда аьлча Ӏамийна долу дела. Ӏамийна доцуш долу жӀаьла леладан мегаш дац. Ӏилмо иштта адамийн сий до, цу Ӏилманца вайгахь Ӏамал хилчахьана. ТӀаккха оцу Ӏарбо мотт, оцу акха Ӏарбочо аьлла хиллера бара, кхачаме ду аьлла, цо цхьа доцчу сурат деш хилла пайхамар. И аят, сурат чуьра аят юххе доьшур бара цо. И аят хезначул тӀаьхьа хьехам кхачаме хилла шун, тоам хилла шун хьехамах. И аят хезначул тӀаьхьа кхин хӀун хьехам хир бу аьлла, дагах кхетта хиллера цунна иза, и аят дӀаиккхина вахаре. Шена керла тӀехдеана долу Ӏилма цунна чӀогӀа цецваьлла хиллера иза, цо чӀогӀа Ӏаткъам бина хиллера цунна. Цунна ойла еш хӀотта хан езаш хилла, дӀаиккхар бахара иза. И аят хезначул тӀаьхьа кхин тахана хьехам тоьъна хьуна шена аьлла. Цундела вай къамел дечу хенахь, вай хьехам бечу хенахь вай Къуръане доьрзур ду вай. مصدر الأول للتشريع الإسلامي ма ду иза. Вай ислам дин, вай законий дуьххьара вай чуьра, дуьххьарлера шен чуьра а хьукам хьаоьцуш дерг Къуръан ма ду. ТӀаккха суннат ду, иштта тӀаккха ижмаӀ Ӏеламнех ду иза. Цундела вай дахар Къуръанца доьзна хила деза. Вай дахар Къуръанца доьзна далахь, вай АллахӀан ниӀматаш дуй, цун чохь луьйчур ду вай, шайх Халид Сабтас ма-аллара, Дала Ӏалаш войла иза. ТӀаккха окху хӀара аята, окху маьӀна дӀахьовсур ду вай. وابتغ, пайхамарга боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Хьайна АллахӀа делла ниӀмат дуй, даьхни хуьлийла иза, могушалла хуьлийла, рицкъ хуьлийла иза. Дала хьайна делла долу ниӀмат дуй, оцу ниӀматца эхарт лахалахь. ولا تنس نصيبك من الدنيا. О дуьнен чохь хьайн дакъа ма дицделахь, боху вайга. Иза бохург хӀун ду? Вайна Дала шортта ниӀматаш делла-кх вайна. Могушалла делла, даьхни а делла, цхьаболчарна Ӏилма делла. Тайп-тайпана дукха ниӀматаш ду-кх вайна. И вайна Дала делла долу ниӀматаш, вай АллахӀна муьтӀахь хиларе хьовса дезаш ду вай иза. АллахӀан муьтӀахь хиларе ахь хьовсадой, тӀаккха хьуна Дала хьайна делла долу ниӀматан шукр деш верг хуьлуш ву хьо. Амма Дала хьуна делла долу ниӀматаш ахь дӀа а даьхьна, АллахӀан Ӏесаллинга ахь хьажадой, тӀаккха хьо АллахӀан шукр деш вац. ТӀаккха хьо АллахӀа делла ниӀматашна инкарло еш ву, керстаналла деш ву цун ниӀматашна. لئن شكرتم لأزيدنكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша шуна делла долу ниӀматашна шу шукр деш далахь, لأزيدنكم, ас даххана а совдохур ду и ниӀматаш. ولئن كفرتم, шукр ца дой, инкарло йой, إن عذابي لشديد, шен Ӏазап лазаме ду. Уггар дезаниг хьуна Дала муьлхха, хьайна Дала делла долу ниӀмат хьо эхарт даккха хьажа везаш ву хьо. Ахь эхарт тӀе доккхий, хьуна и карор ду хьуна. Ахь эхарт ца доккхий, дуьнен чохь цунах пайда эцна хьо дӀадолу иза. Дуьнен Ӏамал дӀадаларца, хьан дахар дӀадаларца, цунах цхьа а пайда хир бац хьуна. Масал даладо вай. وبالمثال يتضح المقال, олу Ӏарбоша. Масалца масал далийча, аьлла долу дош кхетало аьлла, дикох кхетало аьлла. Хьуна Дала могушалла елла-кх. Хьуна Дала елла йолу могушалла, и могушалла цунах пайда эхарт, сан могушалла эхарт муха йоккхур яра теша? Дуьххьара ас сайна тӀедехкина долу фарзаш кхочушдийр ду, ас Ӏибадат дийр ду цу могушаллица. Со бусалба нехан гӀуллакхе хьожур ву, гӀо оьшучун гӀо дийр ду ас. Бусалба веший, бусалба йиший, къанбелла болу нахе гӀуллакхе хьожур, дегаца, ненаца дика хир ву со. И сайн даьхни соьгахь сайн дегӀаца оха бусалба дин толадийр ду ас. Бусалба нахана цхьа гӀаролехь латта везахь, гӀаролехь латта гӀур ву хьо. ГӀазоте вогӀу везахь, гӀазоте гӀур ву хьо. Дала Ӏилма делла-кх хьуна. И Ӏилма, Делла Ӏилма нахана дӀахьоьхуш, цунца Ӏамал еш, и дӀасадаржош, Делан дин даржош, эхарт доккху ахь. ТӀаккха эхартахь хьуна карор ду. Карор ду бохург хӀун ду? Ахь йина Ӏамал ю, цунна дуьхьал Дала хьуна сов йоккхуш, ял лур ю хьуна бохург ду иза. Эхартахь хьуна бекхам бийр бу, дика чӀагӀлур бохург ду Аллах Ӏазза ва Джалла. Даьхни делла-кх хьуна, кхозлагӀа масал. Хьо даьхни хьайна даа а дууш, хьайна хьан доьзална даа а дууш хьо лелаш вуй, хьуна Дала делла даьхни. Дуьнен дӀадаларца, хьан дахар дӀадаларца дӀадер ду-кх хьайн дахар. Эхартахь карор дац хьуна. Эхартахь муххале жоп дала дезар ду ахь цунах. Закат делларий ахь, ца деллар. Хьажо дезачуьнга хьажирий ахь, ца хьажир. Исраф дирий ахь, ца дир. Жоп дала дезар ду ахь. Амма ахь эхарт доккхий, бусалба нахе делла ахь. Мискачу стаге хьаьжна хьо, къен стаге хьаьжна хьо, йисина Ӏаш йолу зудчуьнга хьаьжна хьо, бобериг хьаьжна хьо, мутаӀеламашка хьаьжна хьо, гӀазоте хьаьжна ахь. Иза хьуна Аллах сов дохуш, сов дохуш, сов дохуш хьалур долуш ду. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Мила вара Аллахьга юхалург даьхни лур долуш? Цо хаза чӀагӀо юхадаларца лур ма ду цунна, فيضاعفه أضعافا كثيرة. Сов даьккхина, деба дина бекхам бийр бу цунна. Ахь цхьа сом деллахь, и сов даккха йиш йолуш ву Аллах Ӏазза ва Джалла, 800 кхин сов даллалц. Цхьа булка бепиг елахь, оццул сов да елча, 800, 700 бепиг булка сагӀина елча санна хила йиш йолуш ву хьо. وأحسن كما أحسن الله إليك. Хьо дика хилалахь кхечаьрца, Аллах хьайца дика ма-хиллара. Аллах хьуна могушалла елла, хьайн могушалла Делан новкъахь хьажийна ахь. Аллах хьуна Ӏилма делла, Ӏилма кхечарна дӀахьехна ахь. Аллах хьуна даьхни делла, кхечарна. Вайн мел делла долу хӀума дуй, вай аманат ду шуна. Ӏилма аманат ма ду. Даьхни аманат ма ду. Могушалла аманат ма ю. Ахь цу тӀе хьакъ дӀа ца лой, ахь жоп дала дезар ма ду цунна. Цхьана акха Ӏарбочо ма-аллара, ма дукха даьхни ду, ма дукха эмкалш ю аьлча. ХӀорш Дала соьга хьаделла аманат дара, тахана со карахь долуш, кхана кхечун карахь ду аьлла боху цо. Тахана со хӀокхунна кхана жоп дала дезаш ву, кхана сан кара дӀа а даьлла, сан доьзал хуьлийла, сан гергара, сан кхочур ду, цо жоп дала дезар ду аьлла. Мукх кхетта-кх иза. Иштта ма ду хӀара шадерг. وأحسن كما أحسن الله إليك. Хьо дика хилалахь, Аллах хьайца дика ма-хиллара. Хьо ма мотталахь, ахь схьа дина окху дийцар хьан дуьйцу-кх. Цунна шен даьхни Дала суна делла иза, суна долу хьакъ долу дела, ас даьккхина ду иза, ас Ӏилманца даьккхина ду и бохуш хӀуманаш дийцина хилла-кх Къорунца. Иштта дац и. Вай мел чӀогӀа хьакъ хьегарх, хьуна Дала, хьуна ца делча хьуна хир дац хьуна. Ахь мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамор ду ахь, дерриг дахарехь, хьуна Дала тавфикъ ца делча хьуна Ӏилма Ӏемар дац хьуна. Ахь чӀогӀа къа а хьегна Ӏилма Ӏамийна ма мотталахь. Я ахь даьхни даьккхинехь, хьо ма мотталахь, ахь чӀогӀа хьоьгахь цхьа хьикмат долуш, хьекъал долуш ахь даьккхина. Ахь мел чӀогӀа къахьегнехьара, дукха профессорш, доктораш бу шуна дукха. Ма бу? Халла хене болуш. Иштта дац, Аллах шен къинхетаме луш ду иза. Ахь хӀун до хьо, хьо зуьйш? Хьо ма мотталахь, хьайн могушалла, хьо чӀогӀа ларвелла аьлла, ахь здоровый образ жизни лелийна аьлла, хьо могуш ву. Эццахь цхьа хӀума хийцадала могушалла галйолу хьуна нехан. Хьуна Дала делла йолу хьуна и могушалла. Цундела вайн Дала делла хӀума эхарт доккхуш, эхарт доккхуш хила деза вай. Вай о дуьне, цундела Ӏилма дуй, иза хьалха хила деза. Ӏилман санна хаза хӀума дац шуна. Муьлхха стаг цуьнгахь цхьа Ӏилма дуй, дуьненан Ӏилма хуьлийла вай. Адам делла хилларг дуьненан Ӏилма хилла-кх, массо а хӀуманна цӀе йовзуш хилла-кх цунна. Хуьлийла хьо дуьненан Ӏилма Ӏамийна. Хуьлийла хьо, хилийтахь, хьо цхьа программист ву, я цхьа лор ву хьо, я журналист ву хьо, я писатель ву хьо. Муьлхха бен а дац. Ӏилма ду хьоьгахь. Аса Ӏилманца эхарт лаха веза хьо. Хьан сий дина, Ӏамийна ду хьуна, Дала хьан сий дойтур ду, Ӏилма хьоьгахь хилар бахьана долуш. Но хьуна диц ма де иза, эхарт даккха дезаш ду. Гиний шуна, хийла наха, кхин а, хьо цундела дуьнен чу оьзда хила веза, гӀиллакхехь хила веза. Сонтавала мегар дац. Даьхни ду аьлла, сонтавала мегар дац. Хьайгахь цхьа могушалла ю аьлла, сонтавала мегар дац. И даьхни тахана ду, кхана дац хьуна. И могушалла тахана ю, кхана яц хьуна. Цундела Ӏовдал лела мегар дац. Тахана вайн юкъахь даьржина, тахана шайга лечча, тухуш, Ӏуттуш, вукху тахана массо а меттехь, цхьацца болу нах Ӏовдал лела, хьерабовла. Хьо тахана спортсмен ву, хьо могушалла ю хьан, ас масал далош ву сайн. Вайн юкъахь, вай шайга дукха, вай шайга спортсмен ма вуй вай. Вайн юкъахь лелаш долчун масал ца далийча, нах кхетар бац. Хьеравала мегар дац. Хьан могушалла массо а лаьттар яц хьуна. Хьо массо а хенахь тоьлур вац хьуна. Хьо тахана йиш лоькхуш, наха тахана хьалаайвеш лелаш, хьо иштта лохуш, хьо таг, хьо зуда елахь, я таг валахь. Кхана хьо жимма, хьо, хьан аз дӀа ма даьллахь, хьо къан ма веллахь, хьо хаза йолчуьра дӀа ма яьллахь, хьо уже цхьанна а оьшур яц хьуна. Хьо тахана леташ ву, хьо тахана тоьлуш ву, хьо тахана хьалаайвина лелалур ву. Кхана хьо цхьамма хьо эшначул тӀаьхьа, хьо нахана виццал дага а вогӀур вац хьуна. Амма ахь лелийна долу хӀуманаш дуьсур ду. Хьо массо а хенахь гӀиллакх долуш, оьзда а волуш, хьо чекхваьллахь, иза бух дуьсур ду хьуна. Хьан хьекъал хиллехь, хьан собар хиллехь, хьан кхетам хиллехь, хьуна хаза вистхила а хиънехь, иза дуьсур ду, дӀа ца долу къанвеллачу. Амма могуш волчу хенахь, могушалла массо а хенахь ца лаьтта. Ӏилма дукха валахь лаьтта. Могушалла массо а хенахь ца лаьтта. Цундела эрна хин а мегар дац, сонтавала мегар дац. Хьарамнаш леладан мегар дац. Хьан даьхни карадогӀучу хенахь хьарам агӀо хьаждан мегар дац. Хьо могуш волчу хенахь, хьо хьарам, АллахӀа хьарам дина болу некъа тӀе вала мегар дац, сакъера мегар дац, хьарамнашка ладогӀа мегар дац, хьарамнашка хьежа мегар дац. И бале дер ду вайна. Цундела Дала хьан делла долу ниӀмат ду, эхарт даккха деза. Эхарт даккха хьажа веза. ГӀиллакхах вон мегар дац. ГӀалат дер ду вайгара? Дер ду. Ког тасалур бу? Ког тасалур бу. Ӏеса хир дуй? Ду. Хьо дуьнен чохь вай лелаш мел ду, вай чохь са мел ду, Ӏилма дерг доцург а ког ца тасалуш вуьсур вац. Къа ца хьарчош вуьсур вац. Амма Делах кхоьруш берш буй, цу къа тӀехь ца лаьтта уьш. Цу гӀалат тӀехь ца лаьтта уьш. «ولم يصروا على ما فعلوا». Шаьш дина долу хӀума тӀехь ца лаьтта уьш, юхабовлу уьш, тоба до цара. Тоба деш верза веза. Тоба диний ахь, дохийна ахь. Юха а тоба де. Юха а тоба де. Хьуна АллахӀа гечдийр ду аьлла-кх ша. ХӀунда аьлча аса лайна хаьа дела, шен тоба дича, шен тоба къобалдеш, шен Дела вуй хаьа цунна, цундела ша цунна цу къамел хьарчадо, тоба дийр ду ша цунна. ДӀадоладан деза дахар цӀена патар тӀера, хьо гӀалат ваьллахь. «ولا تبغ الفساد في الأرض». Латта тӀехь зуламаш ма делахь, хьайгахь могушалла ю аьллий, хьайна хьайгахь даьхни ду аьллий, нахана зуламаш ма делахь, нах гӀийланиг охьа ма таӀавелахь боху. «إن الله لا يحب المفسدين». Оха латта тӀехь бохамаш баьржаш болу нах безаш вац хьуна ша. ДӀадер ду вайга, могушалла дӀадер ду шуна, даьхни а дӀадер ду шуна, шадерг. Дуьнен чохь дӀа ца далахь, вала ма велла дӀадолуш ду шуна. Амма хьан адамалла юй, иза юьсур ю массо а заман чохь. «إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث», аьлла пайхамара, стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамалш дӀахеда цуьнан кхо хӀума доцург аьлла. «إلا من صدقة جارية», лелаш долу сагӀа, и дӀахедар дац цуьнан. Ахь цхьанхьа гӀо яьккхинехь, наха цу чуьра пайда мел оьцу. Ахь цхьанхьа стом бийнахь, наха и стом тӀе пайда мел оьцу. Ахь цхьанхьа вакъф бух йитина-кх ахь, латта хьайн дӀаделла-кх, окху тӀехь бусалба нахана маьждиг хир ду аьлла. Я хӀокху тӀехь мискачу нахана чу ваха чоь хир ду аьлла. И цу тӀехь нах пайда мел оьцу ял хир ю хьуна. Лелаш долу сагӀа ду иза. «أو ولد صالح يدعو له», цунна дика доьзалхо цунна хилахь, цунна доӀа деш волу. Иза цунах пайда оьцур бу хьуна. Цундела хьан доьзална, хьан деца-ненаца дика хила, хьан доьзална гайта. Уьш хир бу хьуна хьоьца, хьан деца-ненаца дика ма хилла, хьан доьзал хьоьца хир бу хьуна. «أو علم ينتفع به», лелаш долу Ӏилма, пайдехь долу Ӏилма цо бух дитина долу. И наха Ӏилма кхечунна дӀа мел хьоьху, цунах пайда мел оьцу. Иза карор ду хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа. Иштта дӀахьийзор ю хьан счётчик. Амма хьо и бохург ду эхарт даккха боху хьайн. Хьайн Дала ниӀмат эхарт даккха. Ма вала оха дуьнен чуьра, ваха а вахий. Цхьа а пайда боцуш дӀа ма вала. Цхьа лар йитта оха дуьнен чохь. Имам ШафиӀис аьлла хилла, Дала къинхетам бойла цунах: «قد مات قوم وما ماتت فضائلهم». Цхьацца долу нах белла, амма церан Ӏамалш ма ца елла. «وقد عاش قوم وهم في الناس أموات». Цхьацца болу наха, нахана юкъахь бехна, бехаш болчу хенахь белла а болуш. Цхьанна пайде боцуш. Цхьацца болу нах пайде хилла цо муххале а, маца дӀавер вара техьа и стаг, маца лийр вара техьа бохуш сатуьйсуш нах хила йиш йолуш бу-кх. Цхьа зуламхо стаг хиллехь, хийла нах хир бу-кх, я АллахӀ, и стаг маца лийр вара техьа, маца бала тӀера бер бара техьа бохуш. Я цхьацца болу нехан гергахь кертахь стаг хуьлу-кх, массанхьа бале олий, и стаг велла а дӀавер вацара техьа олий хийла холчу хуьлу-кх, ма хилла иштта. Цхьа ларийта бух. Дика ларийта. Имам Бухари цхьаьна вицлур вуй, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Муслим цхьаьна вицлур вуй. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад. Асхьабаш. Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бицлур бу уьш, хӀара динан лаьтташ мел долу къематде къаччалц. Нахана церан цӀераш йохур ю, Дала къинхетам бойла олуш, АллахӀ реза хуьлда царна бохуш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бохуш. Иштта хилла хьо. Хьан бух цхьа ларийта, окху дуьнен чохь мах марела цхьа а пайда боцуш. Наха зене хуьлуш. Хьо тхан могуш валахь, тхан спортсмен валахь, я йиш локхуш валахь, кхидерг далахь. Битан хьан юхавала меттиг битан. О, тхан йина запись лаьтташ ю хӀунар, дӀа ма ца йолар. Ахь оьзда доцу дина долу къамелаш, хьо гӀиллакх доцуш ахь лелийнарш, хьан шортиг йо, хьо нахана юкъа лелар, ахь нахана лекха йишнаш уьш лаьтташ ма ю. Амма хьо нисдан гӀертий, хьо нисдан гӀертачул АллахӀа юхавала некъ ло хьуна. Хьан йолу цӀе юй, Делан юкъахь лела йиш ю хьуна. Аца хьан галдаьккхина долу нисдан йиш ю хьуна хьо дийна мел ву. Тахана хӀара мудда къамел ду вай дийна ду, кешнашкахь болчаьрга. Церан яц, цаьрга ма нислур дац. Вайга нислур ду тахана. Лекха волчу АллахӀа вай къиношна гечдойла. Лекха волчу АллахӀа галваьлларг нийса новкъа тӀе воккхийла вай. Нийса новкъа тӀехь верг АллахӀа чӀагӀ а войла. Кхиъчо кхин а нийса новкъа тӀе воккхийла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Тахана хаттаршна жоьпаш лур ду вай, иншааллахӀ. Дала мукъ лахь. Хьалха веш руксукъ ди. Лекха дуьйна хьан ваха со кхуьур вац, далахь кадениг доккхус. Ца кӀезиг хаттаршна жоьпаш делла, дӀадеза вай. Цхьаммо боху, ша дукха дуьйна доӀанаш деш ю, далахь шена жоп ца делла баха. Хьуна пайхамар бах, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан хаттарна пайхамар делла жоп. «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل». Шух цхьанний доӀана жоп луш ма ду, и сихлуш мел воцу. Сихвалар хӀун ду? Ас дийхар, суна жоп ца делар бохуш. Хьан доӀан жоп ца луш дуьсуш дац хьуна. Хьо хьан кхойкхуш ву? Хьо хьан кхойкхуш ву? Ас-Самиъ, массо а хезаш верг, Ал-Басир, массо а гуш верг, Ал-Латиф, массо а кӀезиг жима дерг дойуш верг, Ал-Хабир, массо а дерг хууш верг. Цунна кхойкхуш ма ву? Ма ю хьо? Ма ву хьо? Хьуна ахь дина долу доӀа, я хьуна сиха жоп ло, я цхьа хан яьлча хан жоп ло, я къематден дуьту иза, я хьуна тӀебеана бала юхатугӀу и бахьана долуш. Жоп ца луш, цунна пайда ца хуьлуш дан а дац хьуна. Къематдийнахь массо а нахана хӀун хетар ду хьуна, дуьнен чохь цхьа а доӀан жоп ца луш, оха эхартан дитина делларх аса аьлла хетар ду хьуна. Цундела Ӏумар олуш, радияллаху Ӏанху, Дала суна доӀа дан дагатесчахьана кхачаме ду шена. Жоп далар ца далар ша кӀезиг чохь ду шена. Дала суна доӀа дан дагатесча, аса кхачам бу шена аьлла. Шена хаа эрна дуьйцуш доций. Аца Муса пайхамар волчу заман чохь аца ФирӀавно чӀогӀа охьатаьӀна сийсазбина хилла-кх и нах. Дукхачу цара холчу хӀиттийна доӀа дина хилла бах цо. Мусас доӀа дина хилла, ХӀарунас амин олуш. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا». Я АллахӀ, ахьа ФирӀавна, цуьнан гондахь болчарна даьхни делла ахьа, ницкъ белла ахьа, ليضلوا عن سبيلك, нах хьан новкъа тӀера галбоху цара. Боьрша нах бойуш хилла, зудий бух буьтуш хилла, цхьаъ а шайн луъург дӀаюьгуш хилла, шайн луъург ялуш хилла, там, мах, цхьа хӀума боцуш, лайш беш хилла цара. Мел чӀогӀа сийсазалла ю и? Лайш бина лелош хилла цара уьш. Шайн дин арахь леладан йиш а ца хилла, чохь, «واتخذوا بيوتكم قبلة» аьлла хилла боху, чохь шайн хӀусамаш чохь, шу къибла шу хӀусамаш чохь ду, шуна ламаз деш Ӏе аьлла хилла боху цара. Шаьш бусалба ду, Муса-пайхамар тӀаьхьийтина ду ала гучубдаккха баьхьаш а ца хилла уьш. «ربنا ليضلوا عن سبيلك». Хьан новкъа тӀера гал ма боху цара цу хӀуманца. «ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم». Я АллахӀ, церан даьхни дӀадаха хьаккхана. Церан дегнаш тӀе мухӀар тоха, «فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Цара ийман дуьллур долуш бац хьуна уьш, дуьллур дац хьуна цара лазаме долу Ӏазап Ӏа гайталц, бохуш доӀа дина хилла боху цо. Муса-пайхамарс. Цунна амин оцо олуш, ХӀарунас. Ши пайхамар ву хьуна. Ибн Журайджас боху дакъийтина болчу доӀан жоп маца деллар хаьий шуна? 40 шо даьллачул тӀаьхьа. 40 шо даьллачул тӀаьхьа жоп, доӀан жоп хилар аьлла. ДоӀан жоп хир долуш ма ду. ХӀун дира? Хьаккхана ФирӀавн цунна ша эскар хьаккхана дӀадаьккхи чу дахийтар. ПаргӀатбехар Муса. Церан ша бо махкаш, церан даьхни массо а Мусана, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомана хьаделлар къала. Дера вац и вицвелла Ӏаш. Ца хезаш ма вац, ца гуш ма вац. Сих ма ло. Сих ма ло. Есть ли определённые пункты, которым следует придерживаться во время дуа, чтобы Всевышний принял? Есть, естественно. Лууш долу рицкъ хьанал хила деза, хьарам рицкъ хила ца деза. Доьхуш дерг, мегаш дерг доьхуш хила деза, хьарам доьхуш хила ца еза. Цхьана неӀалт кхайкхош цхьа бусалба нахана. ТӀаккха доӀан жоп луш йолу хенаш чохь дехарий, дукха хӀуманаш ду цигахь билгалдаьккхина шаро. Къуръан даймохк хӀун деш ву кхузахь? Боккха хьехам эккхийтина волуш ма ву, машааллах. Эфир сохранить хила дац. Эфир сохранить йийр ю де. Эфир YouTube чохь хуьлуш ма ю вай. YouTube чохь карор ю шуна. Массо а дӀаязйош ду шуна цу чохь. Instagram чохь сохранить цхьа хьашт яц вайгахь. Можно ли в рассрочку покупать квартиру? В рассрочке шарӀангахь магийна ю, делахь а иза шарӀо ма боху рассрочка ялахь. ШарӀо цигахь риба доцуш боху ду-кх вай. Квартира ю, хӀо цо, хӀокхунах оккхул мах бу. ХӀора начальный взнос хӀара ю. Цул тӀаьхьа хӀора баттахь хуьлийла, шин баттахь, кхаа баттахь, оккхул ахча лур ду. Нагахь санна хен чохь и ахча ахь хьа ца лахь, хӀоккхул ахча тӀекхийтар ду хьуна бохуш, и цигахь ца хилчахьана. Иза мегаш рассрочка ю. Алла реза массарна хуьлда. Зуда яла вариант ю, амма цхьа а бахьанаш лелош вац. Яздинарг хир ду-кх бохуш, иштта Ӏен мегар дуй? Арсен цӀе ю, бусалба яц олу, тӀаккха иза хийцар дика хир дуй? Дуьххьара хаттар, зуда яло аьтто бу, амма цхьа а бахьанаш лелош вац. Делахь а, бахьанаш ца лелочу зуда, иштта хьан ма ца йогӀу? Оцу дуьнен чохь вай муха ду? Вайна вай доӀанаш до, бахьанаш леладо, ши хӀума цхьаьна хила дезаш ду. Цунах таваккул олу. Бахьанаш лелош воцуш, хьо доӀанаш деш валахь, цунах таваккул олу. Аллахьна тӀе болх буьллуш ву бохуш верг боху ду иза. Буьллуш вац и. Со кху чохь а хиъна, доӀанаш деш, рицкъ ло, рицкъ ло бохуш Ӏа Ӏийча, я зуда еза, зуда еза бохуш Ӏа Ӏийча, суна зуда хьа ма ца йогӀу, иштта дац иза. Хьо ваха а вуьйда, ара а волий, цхьа болх бан, цхьа рицкъ, цхьа ах бу дуьхьа, цхьа бахьана дуьхьа. Иштта зуда ялуш хилча, дӀа а хьа а хьожа олий, цхьа вогӀийта а, хӀоттий, цхьа агӀо лело ма беза. Иштта Ӏийча нийса хир дац. Иза бахьанаш, хьо дуьнен чу хӀунда даьхкина ду, дуьнен чу бахьанаш дала даьхкина ма дай. Ахьа мел чӀогӀа бахьанаш лелийча, хьуна Дала яздинчул сов даьккхина ма хир дац. Делахь а иза хила деза иза. Аса бахьанашна тӀе ца товш хьо. И бахьанаш хӀунда леладо АллахӀа, леладе аьлла дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, леладе аьлла дела. Делахь а АллахӀ деллиг бен. Бахьанаш дой цул АллахӀна тӀе бохьал буьлкъахь. ДуӀа дой, бахьанаш леладо-кх ахь. Иштта хила дезаш ду. Арсен цӀе вон цӀе ца хилча хийца аьлла хӀума а дац. ЦӀе вон цӀе шу пайхамар хийца аьллаш. Амма если вон маьӀна цунах долуш дац, вон маьӀна цунах долуш дац, ахьа, и хийца тӀехь дац. Амма хьуна хийца лаьа-кх иза хазачун царний. Хьан ден нанна иза, хьан тиллина болчарна царна новкъа догӀур дац ахьа, цара хаттар, цара пурба даьккхина, царна новкъа догӀур дац ахьа, хийца мегар ду. Амма царна новкъа догӀур далахьа, ма хийца. Хьуна цхьаъ лууш, хаьржина бина ма буй цара иза. Вон и цӀе яц ахьа, царна новкъа догӀур ма де. Тахана ден нанна цӀе туьллуш, ден дас, ден нанас туьллуш хьадогӀуш ма дуй вай иза? ГӀиллакхехь хаза гӀиллакх лоруш ду иза. Тахана цара хатта ца гӀоттуш, сихло, там, сайна, цара хӀума ца хаьа бохуш кегийчара туьллу цӀе. Иза нийса дац, мегар дац иштта ден нанна халахетар дан, ден нанна халахетар дан мегар дац. Цара бохург дина, царна лууш йолу цӀе тиллар хӀума дац. И шарӀан дуьхьал йогӀуш, маьӀна нийса доцуш йолу цӀе ца хилчарна иза, цара бохург дан деза. Иштта цаьрга пурба даккхий, уьш реза балахьа мегар ду. Амма сайга хаттар дича, аса и вон маьӀна долуш и дацахь, аса хуьйцур яцара. Шен цхьа луш тиллина ю царна, царна даг ца догӀуш, буьсур бац уьш. Къуръан через нос доьшу ас, и гӀалат нийса дан хӀун дан деза? И кхузахь цхьаъ ву хиъна Ӏаш, и Къуръан тӀехь, цо дуьйцур ду шуна иза. Ассаламу алейкум. Динахь дича дика хир долу зикр хьахаде. Деанарг дац, пайхамарга деанарг, саллаллаху алейхи ва саллам. Ӏуьйламаз динчул тӀаьхьа деш азкарш, малх хьалабалале деш долу азкарш, малх чубуьжучу хенахь деш долу азкарш, ламаз тӀехь тасбихь деш долу азкарш, дӀавуьжучу цо деш долу азкарш, массо а охьадиллина ду хьуна. Шадерг охьадиллина ду хьуна. Пайхамарца деана, саллаллаху алейхи ва саллам. Уьш вай лелийча кхачаме ду хьуна. ХӀун олуш хилар цо? Иза хӀинца оха цхьана дарсехь хьоьга шадолу азкарш хьахор дац, хьахор дац. 100 дийнахь «астагфируллах ва атубу илайхи» олуш хилла цо Ӏуьйламаз динчул тӀаьхьа. «Субханаллахи ва бихьамдихи, субханаллахил азим» олуш хилла цо. «Калиматан хафифатан ала лисан, сакъилатан фил мизан, хабибатан илар рахман». Ши дош дукха хаза а ду уьш, ала атта ду уьш, мизан терзан деза ду уьш, къинхетамочун деша ду уьш. «Субханаллахи ва бихьамдихи, субханаллахил азим». Иза ала дийнахь. Дукха ду уьш деза. Со ваша васвас лаьцна алахь боху, чӀогӀа хьовна бина-кх шена цо, ламаз оьцучу хенахь. Ахьа иза Ӏад ца дитахьа, ахьа Ӏад ца дитахьа. Цо чӀогӀа гена дер ду хьуна. Цхьа йисте цхьа дӀа а хӀотта вайна, хьажал. ЦӀа йилан, йилна хьуна цӀа, шозза, кхузза, тӀехвала бохуш, иштта тӀехвала, ламаз тӀехьа улле цхьа дӀа а хӀотта, дешна хьуна, ваттахь бохуш, цхьа иштта гӀо деш цхьа хилча дика ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа, хьо валахь, хьайн дешний те ца шек хьо валахь, дешна аьлла дӀаваха везаш ву хьуна, мегаш ду шарӀангахь. Ваха везаш ву хьо. Ца дешна аьлла, васвас долуш стаг вуй, цо кӀеза дешшехьа, дӀавахча, тӀехвала везаш вуй. Хьо тӀех цхьа, шозза хьо тӀехваьлча бен нислур дац хьуна. И боккха бала сингаттам бу хьо юха ца валахь. Цхьаццаболу нах бу, суна сахьтехь, шина сахьтехь ламаз оьцуш нах бу, суна оккха даьӀнаш дина дац, иштта хуьлуш тӀехьаьккхина. Ламаз дӀагӀоттийна, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла ца бохуш, нах ламаз ваха боьлхий. Иза боккха сингаттам бала бу ахьа, хьо тӀехвала дӀаваха веза, дӀаваха веза хьо. ТӀехвалуш хьо дӀавоьдуш ца хуьлий? Васвас долу стага, цо деш, кӀеза деш, цо далахь, и тӀехвала дӀаваха бакъо ю цунна, къа хир дац шарӀангахь. Нахам хьал охкабелла меттигаш бу хьуна оцу гена долий, эцу васвас. Мегар дац хьо Ӏехавай шайтӀанга. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Ассаламу алейкум. ЙоӀаца къамел, общаться деш хилча, къамел деш хилча, хьарам хӀума доцуш юкъахь, АллахӀа ас деш долу доӀанашна жоп лур дуй суна, цуьнца общение еш хилча? И общениш ма-дарра аьлча, хӀуъа дийцахь, милла а вай далахь а, цо дика хӀуманна тӀе дуьгуш дац-кх. Цо дика хӀуманна тӀе дуьгуш дац, цунах беркат ца хуьлу. И мел чӀогӀа и ца хилча йиш яц бахахь тахана, хьоьга ахь бахахь, соьга яма ца йогӀу тахана, шеца къамел дан лаьа, царна зегаш хета лаьа, царна паркехула волавала лаьа, лела лаьа. И царна лаахь ца, цунна беркат хир дац хьуна. Суна иштта лела а лела, беркат хила нах суна ца бойзу. Цунна муххале а цхьа, вай адам гӀийла ма ду, цо цхьа тӀедуьгу вай. Ӏаддита еза иза. Сих, сих, сих гӀуллакх чекхдаьккхина, гиний, гина, резуй, резуй. ДӀа чекхдаьккхина, дӀадаккха дезаш ду иза. Милла а валахь, со валахь, милла а валахь, ца доккхий, цунах беркат хир дац. АллахӀа ца хуьлуьйту цунах беркат. ТӀаккха хӀун дан деза олу хаттар до, ахь вист ца хилча, зал ца хилча, яма ца йогӀу, кхин дерг ма ца хуьлу. Да, кхеташ ду вайна иштта, кхетам болуш нах массарна ца хаьа. Делахь а, ахь кхета хьажа веза, иштта а ду, важа а ду, важа а ду аьлла, яз а дина, кхета а дина. Телефон тоьхна, цхьа уллехь цхьа олуш, хӀара а ду, хӀара а ду, со иза а ву, со мила ву хьажа мегар ду хьуна. Хьо мила ву, иза а со а хьожур ву хьуна. ХӀара а ду, важа а ду, хӀара а ду, хӀара а дац аьлла, дӀадаьллачул тӀаьхьа йогӀуш ерг йогӀур ю, ца йогӀучун дан хӀума дац цунах. СовгӀат тӀехь хӀума дац, делахь массо а кхин шин годами зал дуьйцу бохуш, лелаш хилча цунах хӀун пайда хуьлу цунах? Хила ма ца хуьлу цунах пайда. Цо хьарам хӀуманна тӀе юьгу-кх цо. ТӀаккха цунах беркат ца хуьлу. ХӀинца гӀуллакх сиха чекхдаккха деза вай. Суна иштта ца лаьа, хьарам дерг дан ца лаьа, суна вайшинна беркат хилийта лаьа. Собар дай, собар ас дийр ду, делахь хӀара къамел ца деш дийр ду аьлла, собар дан а мегар ду. Цхьа хуьлу цхьа дешар чекхдаккха гӀерташ хуьлу, цхьа кхин цхьа рицкъан тӀехь цхьа болх бан, цхьа хӀума чекхдаккха гӀерташ хуьлу кхин верг, цхьа агӀонаш хуьлу, ма хоьтту ма, я тезет даьлла хуьлу, я кхидерг хуьлу цхьа. Хуьлу-кх вай тӀе нислуш ду хӀума. Иштта делахь а, хан дӀатата мегар ду, хан дӀатата мегар ду. Амма хӀора буьйсанна деш чу телефон ши дӀа хьай, цунах пайда ца бо цо. Зе до цо. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Ассаламу алейкум. Расскажи про дисциплину с точки зрения ислама. Что о ней говорят? Прошёл ли ты через это? Дисциплини. ХӀокху тӀехь хӀара жоп. ШарӀангахьа дисциплина йоцуш бусалба дино хьо цхьана метте кхочуш вац. Кхачалуш а вац. Уггар коьрта хӀума ду-кх вай дахарехь хила дезаш дерг. Цундела Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьажал, Ӏуьйра ламаз далале Ӏуьйкъана хьалавоккхуш хилла. ТахӀажжуд деш хилла. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз дича маьждиге воьдуш хилла. Цул тӀаьхьа азкараш деш хилла. Цул тӀаьхьа малх хьалабаьллачул тӀаьхьа духьа деш хилла. Цул тӀаьхьа шен гӀуллакхе воьдуш хилла. Цул тӀаьхьа делкъамазна хьалха хӀара суннат, делкъамаз, тӀаьхьара суннат. ДӀавуьжуш меттиг хилла, делкъамаз динчул тӀаьхьа вуьжуш хилла, нагахь делкъамаз далале вуьжуш хилла, жима дийнахь къайлула еш хилла. Малхбуза ламаз ду, хьалхара азкараш, тӀаьхьара азкараш, малх чубузале деш долу азкараш. МаьркӀажа ламаз далале наб яр, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа еш йолу наб еш вацара иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамелаш деш Ӏа лууш а вацара, дӀавижа сихлора иза, хьалхе дӀавижара, хьалхе хьала а хӀоттара иза. Иштта хилла цуьнан дахар. Цундела дисциплина йоцуш цхьана метте кхачалуш вац хьо. Иза жима хьекъал долчу наха массарна хууш хӀума ду иза. Бусалба валахь, бусалба вацахь, дуьненна тӀехь дахаран дуй, АллахӀан суннат ду йоху шен халкъахь лелаш долу низам дуй. Дисциплина хӀун ю? Аса Ӏеламнаха муха олуш хилла, Ибн ШихӀаб Зухричо муха аьлла, тӀакхетам бойла цунах: «إنما جمعنا هذا العلم», гулам ма дац хӀара Ӏилма, «إلا بالحديث والحديثين». Дийнахь цхьа хьадис я ши хьадис Ӏамош бен. «والمسألة والمسألتين». Дийнахь цхьа вопрос, ши вопрос Ӏамош бен. И ду дисциплина. ВорхӀ хьадис цхьана дийнахь Ӏамор дисциплина яц. ВорхӀ хьадис цхьана дийнахь Ӏамош хуьлу, ворхӀ дийнахь ворхӀ хьадис Ӏамий цхьацца Ӏамош. ШуӀба ибн Хьаджжадж бохуш хилла, أمير المؤمنين في الحديث, хьадис Ӏилмагахь бусалбанийн амир ву олуш. Цо цхьа хьадис Ӏамош хилла дийнахь. «يا أبا عبد الله», хӀай Ӏабдуллах да, «أعطني حديثا واحدا ولا أريد غيره». Цхьа хьадис ло суна, кхин цхьа хӀума ца дезара шена. И хьадис Ӏамадой. Цу чохь хьадис, цу юкъахь еана зӀе ю, цу юкъахь болу нах Ӏамабой, царна юкъахь гӀийла верг, чӀогӀа мила ву хьожий. Хьадис юкъахь Ӏарбо шен ца дойшуш дешнаш Ӏамадой. Цу тӀе ахкамаш хьа а догӀий, Ӏеламнаха хӀун аьлла кху хьадис хьокъехь. Мича меттехь лелийна цара? Хьарам долчохь лелийна цара? Я хьехам, ша ду, цул тӀаьхьа дикка Ӏамадо, дага Ӏамадо, цул тӀаьхьа дукха бӀаьз, 200, 300 дага Ӏамадой. Хьан кӀезиг оьцур, Ӏамал дукха йора. Иштта цхьа хьадис ахь дийнахь Ӏамийча, шарахь 365 хьадис Ӏамадо ахь. Шина шарахь мел Ӏамадо ахь, 700 Ӏамадо ахь. Кхаа шарахь 1000 хаьа хьуна. 1000 хьадис дага Ӏамал еш, Ӏамо хьо Ӏелам стаг ма ву. Цхьа хьадис дийнахь Ӏамадича. Цхьа аят. Оха, Ӏумарс, Ӏусманс, Абу Ӏабдуррахьман Суламичо дийцина, Дала къинхетам бойла, баккхий табиӀин ша волу. حدثنا الذين كانوا يقرؤون القرآن. Тхуна дийцина, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла болчара. كعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان. Ӏабдулла ибн МасӀудций, Ӏусман ибн Ӏаффанций тхуна Къуръан хьоьхучара. Пайхамарга оха пхи аят Ӏамадора дийнахь. Пхи аят оха Ӏамийначул, пхи аятна тӀех ца довлара тхо. И дагахь Ӏамийний бен, цунна тӀехь долу Ӏилма хьаэций бен, цу Ӏилманца Ӏамал йиний бен. فتعلمنا العلم والعمل معا. Ӏилми, Ӏамали цхьаьна Ӏамийра оха. Цундела 23 шо доьссина ма ду Къуръан. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا, деза дош ма ду хьуна тӀедоссийна. Шина-кхаа шарахь Ӏемаш дац иза. ХӀуъа баха Ӏам дийр ду хьуна, кхетар кхечам Ӏамор дац. Хьан дегга дахар хила дезаш ду Къуръан. Ӏамал хила езаш ю. Массарна ма ца хилла асхьабашна Къуръан дагахь хууш. Пайхамар ву дийна волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагахь хууш верг Ӏусман ву-кх хьахийна виъ халифах. Ӏусманна хаьара, кхечарна хаьара, цара Ӏилманан къовсам бу. Делахь шайн хуучунца тахӀажжуд деш хилла цара, Ӏамал еш хилла цара. Цундела дисциплина хьалхе дӀавижар, хьалагӀаттар. Керста наха хьажа, хьан дахар, цундела дахар да, хьан дахарехь ши хӀума. Хьан Ӏалашо хила еза, оцу Ӏалашо тӀе кхаьчна дисциплина хила еза, ши хӀума хила дезаш ду хьан. Керста наха а ларлуш ма ду и хӀуманаш. Аса цхьана хьехам тӀехь дийца дийцина, цхьа книга ешнера аса цхьана накъостех лаьцна, цхьа полководецех лаьцна, керста. Цхьа Ганнибал Барка бохуш. Цу къаьхьа де дина-кх цу накъосто. Шен дахар Ӏалаш хӀоттийна хилла цо, риммицани и мостагӀа лелор ду ша, и йохур ю ша аьлла. Жима, цуьнан дахар, цунах боху, цуьнан дахар дан а дацара боху, цель йоцчий, я низам до, я дисциплина йоцчий. И шен дуьненан, шен цхьа дуьненан Ӏалашо чекхъяьккха цо оццул къаьхьа де дина-кх цо. Мича кхаьчча хьажа, историяхь висина-кх и, гений стратегии аьлла, историяхь висина-кх и стаг. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа баьхкинчара масал йоьдуш. И дисциплина хилар бахьана долуш, Ӏалашо цель хилар бахьана долуш. Хьо бусалба стаг ма ву. Хьо хила везаш вац ялсамани чу ваха, Ӏалашо хила езаш яц хьан. АллахӀана реза Ӏалашо хила езаш яц хьан. ХӀун дича со ялсамани чу кхочур ву? ХӀун дича со АллахӀ реза хир ву? ХӀун дича ял Фирдавсул АӀла йоккхур ю? Тахана олимпийский чемпион вала гӀерташ ма хуьлу хьан цель? Дийнахь кхузза тренировкаш еш, диеташ ларуш. Да, вац, АллахӀ реза ву, марханаш ца кхабло вайга, уггар дика диета ю хьуна. АллахӀ реза ву, бусалбанийн гӀуллакхе ца хьажало вай. АллахӀ реза ву, Ӏилма ца Ӏамало вай. АллахӀ реза ву, сагӀа ца дало вай. Ас хӀинца дуьйцур ду хьуна. Цель чӀогӀа йолу, хӀиммат юй, цель йолу стаг. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Ша ялсамани чу вахча кхачам ца хилла цунна, тоам ца хилла цунна. Ялсамани чу уггар лекхара дарже кхача лууш, лай пайхамар дӀаваьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна ву иза пайхамар дӀаваьлча уггар веза стаг. Цхьана дийнахь пайхамарс элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша тхан хаттарш дийр ду шуна, ша Далла хаттаршна жоп лолуш. Тахана тахӀажжуд хьан дина буьйсанна?» Цхьаммо дина, вукхо дина, Абу Бакр ша дина аьлла. Тахана Ӏуьйренга марха, суннат марха хьан лаьцна? Цхьаболчара лаьцна хилла, Абу Бакрс ша лаьцна. Тахана Ӏуьйра ламаз жамаӀате хьан дира? Хьалар, тахана Ӏуьйра ламаз динчул азкарш хьан дина? Тахана духьа ламаз хьан дина? Тахана мискачу стаге мила хьаьжна? Тахана сагӀа хьан делла? Массо а метте ас делла, ас делла, ас дина, ас дина. Пайхамарс хьан мел аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла-кх цо. Ӏебаш ца хилла иза, АллахӀ шена реза ван гӀерташ хилла иза. ТӀаккха ялсамани чу йоьду неӀарш, ялсамани бархӀ неӀар ю-кх аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Марха кхобучеран Райян аьлла неӀ хир ю. ГӀазот дечеран джихӀад аьлла неӀ хир ю. Ламаз дечеран ламаз неӀ хир ю. Марха кхобучеран, сагӀа лучеран шен неӀ хир ю. Иштта чу оьхур бу-кх уьш. Я РасулаллахӀ, хӀей Делан элча, оцу бархӀ неӀарчул кхойкхур вуй, цхьабосса кхойкхур волуш цхьа а вуй, марха кхобуш берш буй, фарз ламаз, чекхде, фарз марха кхаьбчул тӀаьхьа суннат кхобуш берш буй. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа суннат ламаз деш берш буй цигахь. Оцу бархӀ неӀарчул кхойкхур волуш цхьа а вуй аьлча. Пайхамар велира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо хиларе сан туьйсу-кх ша аьлла. Ву-кх. Риваятехь хьо ву-кх аьлла деана ду. Хьажа? И ша ялсамани чу вахча кхачам ца ло цо, и Фирдавсул АӀла яьккхила. ХӀоттий хьайн дахарехь цхьа Ӏалашо хӀоттий. ХӀун некъ бу цу тӀе ваха? Ӏилма Ӏамадан некъ бу, наха дӀахьоьхуш. Я рицкъа даьккхина, и рицкъа наха, мискачу наха гӀо деш, Делан дин толдеш. Я дегӀ ду бусалба нахана, оьшучу меттехь лелор ду-кх ас хӀара говзалла, Ӏамор ю-кх ас. И хьалаш хьан коьрта хилча, хьан дахар хьан дисциплина хир ю, дисциплина йоцуш хьан дахар хир дац хьуна. Дисциплина йоцуш цхьа а метте кхачалуш вац хьо. Низам, низам, низам. Жим-жим, сиха ма ло. Аса массо а дуьйцура масал. Шаьш цхьа Мавританехь деша даханера бах, Алфият ибн Малик Ӏамо даханера ша бах, 1000 байт яздина цхьа грамматика жайна ду-кх иза. Шайн юкъахь бара бах дийнахь кхо байт Ӏамош берш, пхиъ Ӏамош берш, 10 Ӏамош берш, 15 Ӏамош, 30 Ӏамош берш. Цхьаъ вара бах цунна, цхьа байт ца Ӏамалора дийнахь, делахь цо ах Ӏамийра бах цо. Ши де дийзар бах цунна, цхьа столбик Ӏамийра, цхьа байт Ӏамийра. Иза хенаш дӀаихар, заманаш дӀайовлар, денош, буьйсанаш хийцаделар. Тхуна юкъахь тахана Алфият ибн Малик дагахь хууш цхьа а вац. Цхьаберш Ӏама бина дӀабахара, юха диццалара царна. Цхьаберш юкъа болчу хенахь сойцура. И ах байт Ӏамош вуй, тахана дӀахаьттинчу хенахь, юккъе миччара метте дӀахаьттича, и Алфият ибн Малик дагахь хууш верг и цхьаъ бен вац бо, дуьнен тӀе нах тӀе а хьоьхуш, цуьнга Ӏилма дӀахьоьхуш а вуй, хьаоьцуш а вуй иза бах. Дисциплина дина хьуна цунна. Лакхаволчу АллахӀа вай дахар шадерг хуьлийтийла низамехь, вай дахар ма хуьлийтийла Ӏалашо йоцуш, я низам доцуш. Рузбан дийнахь маьждиг чу ваьлча, маьждиг хьурмат олий ши ракаӀат ламаз доккху, цул тӀаьхьа азан дийцинчул тӀаьхьа юха ламаз до цара, цхьаболчара и хӀун ламаз ду. Маьждиг хьурмат ламаз дар суннат ду, делахь азан динчул тӀаьхьа рузбан хьалхара аьлла суннат дац, делахь азан, къамат юкъахь деш долу суннат иза долуш ду. «Байна кулли азанайни ас-салат», аьлла Пайхамара, алейхиссалату вассалам. ХӀора азани къамат юкъахь суннат ду шуна. Кхузахь маьркӀажа ламазан чу вахана, маьркӀажа ламаз хьалха суннат ма дац и. Делахь азан дича къамат даллалц юкъахь цхьа нах ламаз деш гиний шуна. Иза азан къамат юкъахь деш долу суннат ламаз ду, иза а дан мегар ду. Иштта рузбан дийнахь чу вахана, азан динчул тӀаьхьа суннат дича, азани къамат юкъахь деш долу суннат санна, иза дан мегар ду. Амма рузбан хьалха ду аьлла суннат дац. Валлаху аӀлам. Тхан йиша марехь яц, 23 шо а ду баха. Боьрша стаг я маре хьахийча мегаш яц, Къуръан деша деза цунна. Жима тамашийна хаттар ду. Дера деша, Къуръан деша мегар ду. Иштта хуьлу иза, чу жин даьлла а хуьлу, кхидерг хуьлу, маре яха ца лууш а хуьлу, маре яха тухелчул гучудолуш хуьлу, массо а залаш догӀуш. Я маре яхча гучудолуш а хуьлу. И хӀуманаш долуш ду, Къуръан дешича гӀолехь хир ду. АллахӀ реза хуьлда. Суна буьйсанна акхар нах а хир бац бахара, кху чохь адам хӀинца бийсан долуш дац моьтту суна. Тахаджуд хьалагӀоттийна бохуш. ДӀадерзадо йоккха тӀехь, шуьца мел Ӏийча кӀорда дийр дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Болх дӀабур бу хӀинцул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, ган хӀуманца далахь, хӀора буьйсанна тафсир урок хир ю вай, иштта хаттаршна жим-жим жоп лур ду вай. وآخر دعوانا الحمد.